ورجالنا وأبائنا الصالحين بأن الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومدنا في مدانهم. فاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa safiyyuhu wa khaliluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala karunia anugerah nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita berupa nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmat kesehatan, kesempatan, hidayah dan taufik. Nikmat kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nikmat kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga bisa melaksanakan ibadah puasa, ibadah yang lain yang kita laksanakan di bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan semua amalan yang kita laksanakan di bulan suci Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidaklah nanti keluar daripada bulan suci Ramadan ini melainkan kita semua telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimani wa rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang fadlul muhafadzati ala fintai asyarata rakaat minas sunanir rawatib. Keutamaan bagi orang yang menjaga 12 rakaat minas sunanir rawatib, daripada sunnah-sunnah rawatib atau sunnah-sunnah yang mengelilingi sholat fardu. Ternyata ma'asyiral hadirin sangat banyak sekali riwayat-riwayat hadis tentang keutamaan orang yang melaksanakan sholat sunnah qobliyah dan ba'diyah. Banyak keutamaan-keutamaannya, dan penting kita mengetahui daripada ini keutamaan supaya kenapa? Supaya kita semangat untuk melaksanakan amalan-amalan tersebut, semangat untuk beribadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa min syarafil ummatil Muhammadiyah ma ja'alahu Allah ta'ala laha minal fadli wal thawabi ala fi'lin nawafil. Dan dari sebagian kemuliaan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ma ja'alahu Allah ta'ala laha minal fadli wal thawabi ala fi'lin nawafil. Apa yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan baginya, bagi umat baginda Nabi Muhammad, dari keutamaan dan pahala yang agung ala fi'lin nawafil, atas melaksanakan an-nawafil, sunnah-sunnah.
qad jaa fi fadliha mazaya katsira wa manaqib 'azimah. Sungguh telah banyak sekali keutamaan hadis-hadis yang diutarakan, yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan darinya itu, man hafadha ala 12 rakaat fi yaumi wal laila, siapa wong yang menjaga 12 rakaat di dalam satu hari satu malamnya, banallahu lahu baitan fil jannah, maka akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala rumah atau ruangan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Yang menjaga 12 rakaat ini berarti akan mendapatkan satu ruangan khusus di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayat, di dalam riwayat yang lain, yang menjaga 12 rakaat daripada sholat sunnah ini dakhalal jannah, maka masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa jadi keutamaannya apa yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. An Ummi Habibah Ramla bintu Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul ma min 'abdin muslimin yusalli lillahi ta'ala fi kulli yawmin 16 rak'ah tatawwu'an ghaira fariidatin illa banallahu ta'ala lahu baitan fil jannah aw illa bana lahu baitun fil jannah. Dari Ramlah bintu Abi Sufyan bahwasanya beliau mendengar langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidaklah seorang hamba muslim yusolli lillah, melaksanakan salat karena Allah Subhanahu wa taala, fi kulli yaumin, di setiap harinya 12 rakaat tatawuan, salat sunnah, ghaira faridah, selain daripada salat fardu. Apa keutamaannya? Illa banallahu ta'ala baitan fil jannah, kecuali dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala buatnya satu rumah atau satu ruangan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa baik 12 rakaat itu? Arba'an qabla zuhri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'dal maghribi wa rak'ataini ba'dal isya'i wa rak'ataini qabla salatil ghadati. 12 rakaat itu 4 rakaat sebelum zuhur. Biasanya kan kalau kita melaksanakan sholat sunnah yang yang muakkadah, yang sunnah yang sangat ditetapkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita melaksanakannya itu dua rakaat. Biasanya dua rakaat. Muakkadah ini qobliyah dan ba'diyah itu muakkadah, sangat ditekankan, sangat dianjurkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita melaksanakannya. 24 rakaat sebelum zuhur. Kalau kita biasa 2 rakaat, berarti tambah 2 rakaat lagi. Kalau kita ingin mendapatkan keutamaan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apa yang disampaikan oleh Nabi. Wa raka'ataini ba'daha, 2 rakaatnya setelah zuhur. Sebelum zuhur 4 rakaat. Setelah zuhur 2 rakaat. Wa raka'ataini ba'da maghrib, 2 rakaat setelah maghrib. Wa raka'ataini ba'da isya, 2 rakaat setelah isya. Wa raka'ataini qabla salatil ghada, dan 2 rakaat sebelum salat sunnah. Sebagaimana salat sunnah yang biasa sudah kita laksanakan, hanya saja di dalam ini hadis arba'an qabla zuhri, 4 rakaat sebelum zuhur. Yang lainnya itu ngalir seperti biasa. Setelah zuhur 2 rakaat, setelah maghrib 2 rakaat, setelah isya
2 rakaat. Sebelum subuh 2 rakaat. Jadi total keseluruhannya 12 rakaat. Ini di dalam riwayat ini, banallahu lahu baitan fil jannah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan bangunkan buatnya satu ruangan atau satu rumah di dalam surga. Wa fi riwayat Aisyah, di dalam riwayat yang lain, riwayat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sabara ala 12 raka'ah fil yawmi wal lailati dakhala al jannah. Riwayat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, man sabara, siapa orang yang menjaga 12 rakaat di dalam satu hari satu malam, apa keutamanya? Dakhalal jannah, masuk surga. Ini jaminan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam keutamaannya bagi orang yang menjaga 12 rakaat daripada salat sunnah ini. Arba'an qabla zuhur, sama 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, dan 2 rakaat sebelum sholat subuh. Min dzalika anna rakaatil fajr khairun minad dunya wa ma fiha. Dan dari 12 rakaat itu ada 2 rakaat lebih baik daripada dunia dan seisinya. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, rakaatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Masya Allah, Masya Allah. Dunia pada saat itu yang melaksanakan 2 rakaat sebelum salat subuh, yakni qabliyah subuh, sudah mendapatkan dunia beserta isinya. Maksudnya apa? Li'anna thawabaha, karena pahala yang kita laksanakan daripada salat sunnah qabliyah subuh tersebut itu senantiasa ada, diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala keutamaannya, pahalanya di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, yang di akhirat. Qauluhu khairun minad dunya ay min mata'iha wa zaharatiha li anna thawabaha baq wal ittija'u sunnatun ba'da al-fajr. Qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza shalla ahadukum rak'atayil fajr falyattaji' ala yaminihi. Nah, ini mungkin sunnah mahjurah, mungkin sunnah kebanyakan daripada kita ini meninggalkan atau belum tahu keutamaannya, atau belum pernah mengetahui apa yang dilaksanakan oleh Nabi. Setelah kita melaksanakan sholat sunnah qabliyah, sebelum melaksanakan sholat subuh itu disunnahkan al-ittija', berbaring. Idza shalla ahadukum, kata Nabi, apabila telah melaksanakan di antara kalian rakaatul fajr, 2 rakaat sebelum subuh, falyattaji' ala yaminihi, maka berbaringlah atas yaminihi, bagian badan bagian kanan. Umpama kita tidur, berarti kiblat sana. Kalau kita ke sana, bagian kanan ini yang di bawah, hadap ke kiblat dengan baik, karena bukan nanti, bukan nyambung tidur, kaki tidur, bukan. Sunnahnya itu ngambil pahala sunnahnya, ngambil keutamaan sunnahnya baik, pahala ngadep ke kiblat. Sedangkan bukan menjauh, itu yang dilaksanakan oleh Nabi. Nabi juga melaksanakan ini sunnah, dan sunnah ini termasuk sunnah yang mahjurah, sunnah yang sangat jarang dilaksanakan. Mudah-mudahan kita bisa melaksanakan, bisa menghidupkan daripada sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa raka'atul fajr fihi ma fadilatun 'azimah wa thawabun jalil. Ruwiya an Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala
Qala rajul ya Rasulullah dullani ala amalin yanfa'ani Allah bihi. Qala 'alaika bi rak'atayil fajr fa inna fihima fadilah. Ada seorang laki-laki datang kepada Rasul. Ya Rasulullah, dullani ala amalin, tunjukkan kepadaku suatu amalan yang memberikan manfaat buatku. Maka dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala 'alaika bi rak'atayil fajr fa inna fihima fadilah. Kata Nabi, hendaklah engkau melaksanakan salat fajar atau salat sunnah qabliyah, fa inna fihima fadilah, karena di dalamnya itu mendapat ada fadilah, ada keutamaannya. Riwayat lahu aidan qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul la tad'un rak'atayn qabla salatil fajr fa inna fihima ar-raghaib. Wa rawa Ahmad minhu wa rak'atayil fajr hafizu 'alaiha fa inna fihima ar-raghaib. Qawluhu fa inna fihima ar-raghaib ay ma yarghabu fihi min ats-thawabil 'azim wa bihi summiyat salatul raghaib. Di dalam hadis ini juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan la tad'u rak'atayn qabla salatil fajr. Hadis ini juga disampaikan kepada lelaki itu, jangan sekali-kali engkau meninggalkan 2 rakaat sebelum fajar atau 2 rakaat sebelum subuh. Fa inna fihi ar-raghaib, karena di dalamnya itu terdapat ar-raghaib. Apa itu ar-raghaib? Ma yarqabu fihi min al-thawabil 'azim. Terdapat fadilah, pahala kebaikan yang agung, yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain, warawa Ahmad, Imam Ahmad mengatakan, wa rak'atul fajr hafizu 'alaiha fa inna fihi ar-raghaib. Jago, kata Nabi, jago sebelum subuh 2 rakaat, karena di dalamnya terdapat ar-raghaib, pahala yang agung yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ma'asyiral hadirin, jangan tinggalkan daripada salat sunnah, itu besar keutamaannya, agung keutamaannya. Ya. Alhamdulillah, kita yang bisa menjaga diri melaksanakan sunnah-sunnah apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan nikmat yang agung, nikmat yang besar kalau Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan kepada kita nikmat-nikmat tersebut. Sebelum sholat subuh, Masya Allah, Masjid Darul Mutakin atau di masjid-masjid yang lain, Masjid Darul Mutakin ini kurang nanti kalau melaksanakan sholat subuh 4 saf. 4 saf untuk melaksanakan sholat subuh banyak. Makanya dari itu selambat-lambat mungkin kita melaksanakan sholat subuh. Datangnya terlambat kita ke sini, jangan kita tinggalkan sholat sunnah qabliyah subuh. Atau belum sempat kita melaksanakannya di masjid, tidak sempat ke masjid, tidak sempat di musholla, maka jangan kita tinggalkan qabliyah ini. Karena keutamaannya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa min dzalika fardhu sholati qabla adh-dhuhr wa ba'daha wa anna man wazaba 'alaiha harrama Allahu jasadahu 'alan nar. Kalau tadi keutamaan salat qabliyah subuh, dan yang sekarang keutamaan qabliyah zuhur wa ba'daha, keutamaan sebelum salat zuhur dan sesudah salat zuhur. Anna man wazaba 'alaiha harramallahu jasadahu 'alan nar. Siapa orang yang senantiasa menjaga 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, diharamkan jasadnya oleh Allah Subhanahu wa taala dari api neraka. Diharamkan jasadnya oleh Allah Subhanahu wa taala dari api neraka. 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur. Tapi di ini riwayat qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam man yuhafizu ala 4 raka'atin qabla adh-dhuhri wa 4 ba'daha harramallahu jasadahu 'alan nar. Di dalam ini riwayat rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidzi.
Siapa orang, kata Nabi SAW, yang melaksanakan sebelum zuhur 4 rakaat dan 4 rakaat setelahnya, ini keutamaannya lain lagi. Keutamaan yang 12 rakaat itu lain lagi. Versi hadisnya banyak. Yang menjaga 12 rakaat sebelum zuhur 4 rakaat, setelah zuhur 2 rakaat dan seterusnya. Riwayat yang pertama tadi dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala satu ruangan atau satu rumah di dalam surga. Riwayat Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha, dakhalal jannah, masuk surga. Ini keutamaan yang tersendiri. Siapa orang yang di dalam hadis yang lain, versi hadis yang lain, yang melaksanakan sebelum zuhur 4 rakaat, setelah zuhur 4 rakaat. Sebelum zuhur 4 rakaat, setelah zuhur 4 rakaat. Haramallahu jasadahu 'alan nar. Maka diharamkan jasadnya oleh Allah Subhanahu wa taala dari api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayat arba'un qabla zuhur laisa fihinna taslimun tuftahu lahunna abwabus sama. Dalam riwayat yang lain arba'un qabla zuhri, sebelum zuhur 4 rakaat, laisa fihinna taslimun tuftahu lahunna abwabus sama, dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pintu-pintu langit oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain, wa hadhihi shalah kana yuhafadhu 'alaiha sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yutilu fiha al-qiyam wa yaqulu ahabbu an yus'ada li fi hadhihi sa'a amalun shalihun. Dan salat ini 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat setelah zuhur juga senantiasa dilaksanakan oleh Nabi. Nabi. Wa yutilu fiha qiyam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memperpanjang daripada berdiri saat melaksanakan salat sunnah tersebut. Dan beliau mengatakan, yuhibbu an yas'ada li fi hadhihi sa'a amalun shalihun. Aku suka, aku senang pada saat ini amalan-amalanku diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga ternyata bukan hanya dilaksanakan oleh Nabi Muhammad SAW, para anbiya, para nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW juga melaksanakan qabliyah dan ba'diyah zuhur ini. Ruwiya an Thauban radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yastahibbu an yusalli ba'da nisfin nahari. Faqalat Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, ya Rasulullah inni araka tastahibbu shalah hadhihi as-sa'ah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat qabliyah dan ba'diyah zuhur ini. Maka ketika itu Sayyidatuna Aisyah, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, melihat Nabi dan mengatakan, inni araka, sesungguhnya aku melihatmu tastahibbu, demen, senang melaksanakan salat di waktu ini. Jadi di waktu qabliyah, di waktu zuhur. Qala tuftahu fiha abwabus sama. Maka dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuftahu fiha abwabus sama. Dibukakan pada waktu ini abwabus sama, pintu-pintu langit. Jadi kalau kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala saat pintu-pintu langit dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala, doa tersebut diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yanzurullah tabaraka wa taala birrahmah ila khalqihi. Kemudian Nabi lagi mengatakan kepada Sayyidina Aisyah, wa yanzurullah taala birrahmah ila khalqihi, dan Allah Subhanahu wa taala pada waktu-waktu seperti ini melihat kepada hamba-hambanya birrahmah, dengan rahmat kasih sayangnya Allah. Saat ini yang melaksanakan ibadah itu dilihat dengan pandangan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan, wahya salatun kana yuhafidhu 'alaiha Adam wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa salawatullahi alaihim. Dan
juga Nabi mengatakan salat-salat ini juga senantiasa dijaga oleh Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, dan Nabi Isa. Nyata juga salat ini dilaksanakan oleh para anbiya sebelum daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan banyak lagi keutamaan salat qabliyah dan ba'diyah, hadis-hadis yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, termasuk qabliyah asar. Ada yang salat sunnah ini, ada yang muakkadah, ada yang ghairu muakkadah. Yang muakkadah salat sunnah yang sangat dianjurkan, yang sangat ditekankan kita melaksanakan, tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi. 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, 2 rakaat sebelum subuh. Ini tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga qabliyah asar ada keutamaannya. Wa min dzalika ma jaa fi fadli sholati qabla al-'asr. Dan juga keutamaan orang yang melaksanakan salat sebelum asar qabliyah. Faqad da'a lahu sallallahu alaihi wasallam birrahmah. Faqala rahimahullahu ra'an shalla qabla al-'asr arba'an. Wong yang melaksanakan salat sunnah sebelum zuhur 4 rakaat mendapatkan doa kasih sayang dari Nabi. Mendapatkan doa kasih sayang dari Nabi. Arba'an qabla zuhri, 4 rakaat sebelum asar. Luar biasa mendapatkan doa dari Nabi. Dan sebarang doa yang mendoakan itu adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan kalau keutamaan yang lain sangat banyak sekali, minimal. Di dalam hadis qudsi, wala yazalu 'abdi, di dalam potongan hadis tersebut, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Sudah cukup kalau kita mengetahui ini hadis. Wala yazalu 'abdi, dan senantiasa abdi hambaku yataqarrabu ilayya bin nawafili, dia mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala bin nawafil, dengan ibadah sunnah, hatta uhibbahu, sehingga dia dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita melaksanakan ibadah sunnah, kita mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Dan saat juga kita melaksanakan ibadah sunnah, jangan hanya sekedar melaksanakan, mengetahui keutamaannya baik. Ingat, ini yang juga dilaksanakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ingat sunnah berarti ingat Rasul. Melaksanakan sunnah, kita ingat siapa yang melaksanakan, siapa yang menganjurkan, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, bulan suci Ramadan ini madrasah, mengajarkan kepada kita berbagai macam ibadah. Mungkin sebelum bulan suci Ramadan agak lesu atau agak malasnya, tapi alhamdulillah begitu masuk di bulan suci Ramadan, kita semangat qabliyah, semangat ba'diyah, semangat mengaji Al-Quran, semangat sholat berjamaah. Kalau kita kepengen, kata sebagian para ulama, amalan yang kita laksanakan ini diterima atau tidaknya, itu bisa kelihatan setelah keluar bulan suci Ramadan. Kalau amalan-amalan yang kita laksanakan di bulan suci Ramadan ini masih terlaksanakan setelah keluar daripada bulan suci Ramadan, berarti amalan-amalan tersebut itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, ma'asyiral hadirin, segala kita ingin melaksanakan ibadah sunnah ini atau ibadah yang lain harus dipaksakan. Tidak cukup hanya sekedar memiliki keinginan,
Kalau sudah mempunyai niat, alhamdulillah dijaga niat yang baik. Kalau hanya sekedar pengen, ya Allah pengen, ya Allah pengen, ya Allah pengen, tapi tidak ketinggalan, tapi tidak dipaksakan, tidak jadi. Paksa pengen melaksanakan salat duha, paksakan. Pengen melaksanakan tahajud, paksakan. Mana caranya bisa? Seberat apapun ujiannya, cobaannya, laksanakan. Pengen baca Al-Quran, berat. Bulan suci Ramadan banyak juga ngaji Al-Quran, jadi nimbul kita semangat. Pengen membaca Al-Quran, paksakan, gerakkan. Jangan hanya sekedar mempunyai keinginan baik. Kalau sudah kita paksakan di dalam melaksanakan segala ibadat, maka insya Allah ibadat tersebut terlaksana. Mudah-mudahan insya Allah barokah daripada bulan suci Ramadan ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu membimbing kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberi hidayah, taufik kepada kita, sehingga kita diringankan untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan bermanfaat dan bisa kita amalkan apa yang telah kita kaji pada pertemuan kali ini. Amin ya rabbal alamin. Hadza ma aqulu lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.